Rumannan, un tiki reverencia, por favor. Nos ta bai resa. Nos ta resa. Nos Tata ku na shelu, bo nomber sea santifiká. Nos Señor, bo danki, Señor, den manera ku bo tabata ta huntu ku nos durante di e lès. Señor, yuda nos kòrda tur loke nos a studia, Señor, i ku nos por ta prepará ora bo bini, Señor, ku nos por ta kla i ku nos por bai biba huntu ku bo pa semper. Yuda nos durante e siman, Señor, bo ta papiando ku nos kon importante ta pa nos pasa dor di nos lèsnan, Señor, pa asina ku e enemigu no por gaña nos, Señor, pasobra bo a papia i a prepará nos kada un. Keda ku nos durante di e siman ku ta bai bin tambe, Señor, den manera ku nos ta bai studia i ta prepará. E fabor i grasianan aki nos ta pidi i gradisí den nòmber di Hesus. Mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai, ken ke bai? Ai wak, ta dos man so m'a mira, dos man so, ken ka bai? Awe e muzik un zola yuenen ta bai. Ken ke bai, ken ke bai, ken ke bai? Tur hende ke bai? Nos ta ban, nos ta ban, nos ta ban, nos ta ban. Aleluya, gloria na Dios. Mi rumannan, ora nos haña e mandato di Dios, Un di manera di hasi, ya. Nos ta rumurig, nos ta rumurig, laga nos pone atencion. Laga nos pone atencion pa nos por tende, nos ta rumurig, nos ta papia ainda. Dios pone nos atencion. Mi rumannan, dia nuebe di november, nuebe di november 2024. Ken por bisa mi? No Lilian. Ken por bisa mi kiko ta bay pasa dia nuebe di november 2024? Nos no sa ki ta bay pasa dia nuebe di november? Of ocho. A blo di Ablief? Ah, danki Claire. Mi ta ke pa Claire a bisa si. Mi rumannan, nos ta bay tin reparticion di bukinan manera nos ta haci tur aña. Ken sa ta cua buki? Ken sa? No sa kon yama e buki? Conflicto de los siglos, mi rumannan, Conflicto de los siglos. Mi rumannan, kòrda nos a hasi un promesa ku nos a kumpra e bukinan, nos a hasi un promesa ku nos ta paga e bukinan. Mi rumannan, pasobra dia nuebe ruman ta repartí, nos tin ku bai repartí, nos no por paga mas e ora ei. Ke mende nos tin ku kanselá Tur debe. No ta berdad? Ke men di si bo no ta corda kico bo a haci, ta bon pa bo acerca bo tesorera of acerca mi laga nan sa pa bo sa kico bo a paga of cu bo falta ainda. Anto ainda tin tin oportunidad pa cumpra ainda mi rumannan. Ainda tin oportunidad si bo ke subi e cantidad cu bo tabata tin, tin e posibilidad aki. Mi rumannan ta di ganga. E buki aki ta un buki basta diki ku bo ta benya pa sinku florin e ta. E ta pa sinku florin, pero normal su preis no ta sinku florin, anto bo ta hañ'el na papiamentu. Ya, hasi bo hasi bo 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 aporte. Mi rumannan nobonan, resien bautisánan, wak pa bo tin e buki Conflicto de los Siglos aki den bo kas. Tin'é na spañó, tin'é na ingles, Tin'é na papiamentu, anto tin'é na hulandes, mi sa ku tin'é na franses tambe. Sí, tin'é na franses tambe. Ya, mi rumannan, wak pa bo tin e buki aki. E buki aki ta bay wòrdu repartí den bario gratuitamente, pero ta nos tin ku hasi e gastu sí, mi rumannan, pa e por bai. Si bo ta stima un persona ku bo ke pa e risibí e buki aki, mi rumannan, Cumpra e buki aki pa bo por regala un otro persona. No, bo tin, bo tin henter e dianan aki pa bo por paga te dia bo por paga te fin luna, bo pag'ele, pero pa november nos ke ta kla. Pa november nos a kla. Sta un depchi un depchi bo ke tir'é mi ruman un depchi un depchi nos asept'é pero promé ku november nos ke pa e buki ta kla riba bo nòmber. Ablief? Ok, bon, bon. Danki, Claire. Sí, mi hermano. Mi tende, hermano, bon. Sinku, sinku florin pa e buki. E buki ta sinku florin, mi rumannan. Mi rumannan, esaki ta algu ku nos ta hasi tur aña. Normal, e bukinan ku nos a repartí tur aña tabata kosta un florin. Pero e bia aki, mi rumannan, ta un buki bastante grandi ku si bo bai kumpr'el, mi ruman, bo no ta haña pa sinku florin. Bo mester tin binti eldo pa bo kumpra e florin. Pero dor ku nos ta kumpr'el na na gros, Nos a kumpr'é na hopi pa rumannan komprondé e preis ta ba. E ta speshal. Probechá awor aki pasobra despues ku bo bai kumpr'é bo no ta bai e pa sinku florin. Nos a komprondé kos? Pa bo mes tin'é den kas. Pa bo mes tin'é den kas ta promé anto pa nos por repartié el pa otronan. Mi rumannan, si bo tin e buki di Conflicto de los Siglos aki, mi rumannan, bo tin e historia di henter e mundu aki te ora ku nos alkansá shelu. Sumamente importante pa bo tin e buki aki. Nos no ta bay duna hende algu ku bo mes no sa di dje. Resa for di dje tiki tiki pa bo tin informashon pa bo duna otro hende. Bon, e ta komprendibel? Bon, mi rumannan ke me laga nos ban. Anto mi rumannan si bo ta bisa ba kumpra kaba, bo ta kla, no, tira un tiki aden pa nos. Pasobra e aña ki nos bukinan no ta grandi. Kantidat no ta grandi, mi rumannan. E ta asina tiki, anto si bo por yuda kontribuí ku bo donashon, esei tambe ta yuda, mi rumannan, ku nos por hasi e bukinan tiki mas hopi ku nos por repartí parti pafó. Bon, ke men di publikashon, bo ta tira di bo luambo di publikashon, bo ta tira loke ku bo ke tira, yuda skibi e buki di aña. Skibi pa buki di aña, mi rumannan, e ta bai den e pòt di buki di aña, asina ki un rumannan ku nos por kumprá mas pa nos por repartí. Bon, mi ta verwakt esaki di kada un di nos. Maske ta unu, mi rumannan, mi ta keda kontentu. Mi rumannan, tambe mi ke hasi propaganda pa nos prioridatnan. Nos ta mira ku tin ora boso ta mira mi ta kana parti prioridat, pero lo bo bisa dikon ami n'ta haña. Pasobra e personanan ku ta haña prioridat, mi rumannan, ta e rumannan ku hasi bestelling. Nan ta hasi bestelling pa nan prioridatnan. Anto e ora ei kada kuartal, e temporada ku bo ta haña bo buki di lès, anto e lès, e bukinan aki tambe ta sali kada tres. Kada luna chi unu. Ya, anto kuartal pa kuartal bo ta haña nan. Anto si bo tambe ta interesá den e prioridatnan, mi rumannan, ta sumamente importante pa bo aserká mi òf aserká Lilian Eugenio, mi rumannan, pa bo por registrá pa bo por haña e prioridatnan aki. Bon? Bo por, bo ta nos ta bisa bo eseinan despues. Tambe, mi rumannan, bosan ta ripará ku esaki ta bukinan ku bosan ta risibí. Tin bia kada un bia mi ta repartí algun buki na mundu adventista. Ma tin personanan ku ora ku mi aserká nan, nan ta bisa, Ei, no, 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 mi tin hopi di bukinan aki na kas kaba. Mi ta hasi un pregunta, bo ta abrí nan lesa? Nos ta lesa nan? Mi rumannan, si bo no ta lesa e bukinan aki, bo sa sa kinan ta bai bira un pèster pa bo na kas. Si bo no ta lesa for di e bukinan aki, di mes nan ta bira stapel, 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 nan ta bira un pèster pa bo na kas. Pasobra bo tin ku habri, mi rumannan, pa bo sa kiko ta pasa den e mundu adventista rondó di bo. Mi rumannan, nan ta kuminsá kore ku mi, sí. Pa bo sa, p'esei awe mèrdia ora ku kos mi sa kaba, mi ta bobe parti algun na papiamentu. No bisa mi ku bo tin kaba. Mi rumannan, ora bo kaba di les'é, kompartié ku otro hende. Prioridat tambe mesun kos, mi rumannan. Lesa. Dios ta manda Dios ta manda solushon pa nos problema den e bukinan, pero kiko nos ta hasi ku nan? Nos ta tuma nan serka mi, anto nos ta bai duna e bisiña bo solushon, anto bo ta bini iglesia ku bo kara largu. Kaminda Dios ta manda solushon pa bo aki den. Kòrda les'é, mi rumannan, lesa nan. Tur e bukinan aki tin solushon pa nos problemanan. Ku Señor bendishoná nos, nan ta kore ku mi. Ku Señor bendishoná bosnan awe mainta, mi rumannan. Awe tardi mi ta bolbe parti por buki trobe. No kore ku mi, habri bo man tu mi, pasobra tin solushon pa bo. Mi ta bai. Bo ta. Mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai. Mi rumannan bon dia. Rumannan su atencion pa nos anuncionan dje siman aki. Djasabra ocho di juni 2024 Club Adventurero y Padvinder ta continua di sinkor pa shetor. Ta apelá na mayornan pa yuda e muchanan ku nan wèrk mapnan. Mi rumannan, mañan Dios ke nuebe di yüni tin e úniko práktika inspekshon relashoná ku Dia di Bandera. Esaki lo tuma lugá na parkeerplaats di Sentro Pro Arte. E orario ta di mitar di ocho pa dies or. E unifòrm mester ta mester ta uniformá anto ku e hanskun blanku. Nos ke kòrda rumannan riba e fecha di kamper ku ta 11 pa 14 di yüli 2024. Esaki ta pa aventurero, padvinder i master guide. Por inskribí ainda. Mi rumannan, e lugánan ta limitá, pero nos ta konsehá mayornan inskribí bo yunan pa asina ku nan tambe por forma parti di e kamper aki. E bia aki e kamper lo konta ku asistensia di kuater iglesia. Lo ta Iglesia Montaña, Jan Luis, Ora di Poder i di Boneiru lo ta Iglesia di Orion. Djamars 11 di yüni 2024 Club di Master Guide ta kontinuá. Orario ta di shete or pa nuebe or. Rekordatorio ta bai pa ke rekordá tur hende ku e ultimatum pa entregá e di dos wèrkmap ta 30 di yüni. Awe tardi, mi ruman, awe tardi nos ta kontinuá ku e studio di Beibel tresé pa Bròder Anthony Polonius, mitar i kuater pa mitar di sinku. Tur persona ta bon biní. Mas di kreashon di Dios. Esaki ta fecha 14 di yüli, lugá ta na Kampeer Centrum Bragapot, orario ta di ochor pa seisor Di atardi, trahe ta T-shirt hubenil. Mi ruman esaki ta spesialmente pa e perso e muchanan ku no a bai e kamper, anto ku por paga un day pass pa e dia aki por bai di fei ochor te seis or. Ke men e personanan ku inskribí, e muchanan ku a inskribí pa e kamper no tin mester di paga pa e parti aki. Nos ke rekordá rumannan tambe riba e Benben pa Dama ku lo tuma lugá mañan nuebe di yüni 2024 na Seru Grandi 132 A di kuator pa seis or. Nos ke animá nos hende muhénan pa nan por asistí na e tremendo programa aki. Tambe nos ke partisipá ku ta bai tin un tremendo Open Health Clinic djadumingu nuebe di yüni, nuebe or pa dos or. Esaki lo tuma lugá na Curaçao Festival Center. Mi rumannan lo por chèk wowo, suku, preshon e salú diferente parti. Ke men tur persona ta bon biní. Nos ta sigui ku Iglesia di Shalom ta invitá tur persona na un tremendo charla riba e tema Adikshon den tur su forma. Esaki lo tuma lugá dia 15, orario ta di sinkor pa shetor na Iglesia di Fuik. Hubentud Adventista Montaña kon deal ku rou proses. Esaki ta un tremendo programa ku lo bai tin 29 di yüni mi rumannan tresé pa sikólogo Yolaine Constancia Klaber. E orario ta di sinkor pa shetor, lugá ta Iglesia Adventista Montaña. Hasi bosnan preparashon pa nos por tei. Vakansi Bijbelschool. Amiguitonan di edat di kuater pa 12 aña di bario di Montaña i bisindario ta keda invitá na nos tremendo Vakansi Bijbelschool 2024. Mi rumannan lo tin programanan, weganan edukativo i tur esaki lo ta na Iglesia Adventista di Montaña entre e fecha di 15 pa 19 di yüli. E orario ta di mitar i nuebe pa mitar i un di mèrdia, kontribushon ta solamente 10 florin. Nos ke enkurashá kada persona pa skirbi, inskribí via di number di telefòn 671 87 45. Nos lo manda e flyer den e group app di iglesia. Tambe mi rumannan, Matutina 2025, Oportunidat pa bestel Matutina, título ta Kana ku Hesus Awe. Mas informashon di esaki lo sigui despues tokante otro matutinanan i e preisnan. Por kumpra por kuminsá bestel for di awor serka Angelo Pauletta. Danki. Ami tin un notisia un tiki tristu pa nos. Esei ta eigenlijk nos bukilèsnan. Nos no ta kumpliendo ku nos parti di nos bukilèsnan. Nos no tin sufisiente fondo pa nos paga di dos kuartal, ke men esei no ta bai ni, anto nos no tin pa di tres kuartal tampoko. Luana mi ke kurashá nos. Esei ta hopi importante. Nos ta mira kon nos ta wòrdu benefisiá òf i kon nos ta wòrdu bendishoná ora nos ta studia nos lèsnan. Ta importante pa nos paga nan tambe. Nos mester di rumannan su koperashon pa paga e buki lèsnan pa nos por sigui bestel. Si e ta, kon mi bisa, si e mal notisia ta ku si nos no ta hañando sufisiente fondo, anto ora e por bira ku nos mes kada un tin ku bai kuma nos buki lès na asosiashon. Mi ta pensa esei no ta na IAPA, sorry, esei no ta loke nos ke, pero nos mester pa rumannan kubri e buki lèsnan. Oke? Esei tabata ta nos notisia over di buki lès. Otro siman ku Dios, esaki ta un notisia mas alegre, otro siman ku Dios ke nos ta bai selebrá Dia di Tata. Esaki ta pa tur e tatanan, anto tur esnan ku ta pensa di bira tata un dia. Mi ke bisa e hende hòmbernan, e tatanan, esun ku bira tata, pa nan kome mainta, sorry, mester kome mainta e e biaha aki. No por bin barika bashí. Pero, no come muchu muchu hopi cu merdia nos no por gasta nada. Ke men come trankil meinta, no di mas, anto pa merdia nos lo wak con nos lo yena e stomanan. Ta warda nos cada un tatanan, anto esnan cu tin plan di bira tata tambe. Awe meinta mi kier a duna un bon bini na kada un di nos ku ta presente. Un bon bini i un felis Sabat na bo ku a bin awe den e kas di Dios pa huntu nos alabá, adorá nos gran Dios. Nos ta ei rumannan? Amèn, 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 amèn. Mi kere duna un bon bini spesial awe meinta tambe na tur nos hende muhernan. Tur nos hende muhernan. Amen, amen, amen. Bosan ta kontentu ku bosan ta e kreashon di Dios? Bosan ta kontentu ku bosan ta spesial? Ku bosan ta e wowo pretu di Señor? Nos ta masha, masha, masha kontentu. Bon bini na e hende hòmbernan tambe. No hasi yalus mes. Nos ta stima bosnan. Anto nos ta kontentu ku Señor a krea bosnan promé. Anto nos ta kontentu tambe komo hende muhernan ku Señor a laga bosnan bosnan so un ratu. Bo sa dikon? Pa bosan por a bisa, Dikon nos ta nos so? Anto ora Señor a mira e hòmber perfekto ku el a krea, su so, su so, su so, Señor a duele dje. Señor a pone drumi dushi asina aki. Anto, boso sa kon Señor a krea e hòmber? Señor a krea e hòmber, el a hinka su man den tera, tòg? Kue e tera forma e hòmber, sopla e rosea. Pero nos komo hende muher, no! Señor a pone e hòmber drumi. Ora el a bisa mi ta mi so, Señor a saka un di su repchinan i Señor a forma e ser muher. Muher! Anto ora Adam a lanta for di su soño, el a habri su wowonan, el a span su wowonan, e di, Wow! Señor a crea e ser perfecto pa mi, cu ta pas cu mi. Y Adam, Adam a bisa, Mi ta yam'ele muher, muher. Ta p'esey nos ta contento cu e hombernan. Dios bendiciona bosnan. Y nos ta contento cu nos por a haci e hardin di Dios alegre, rosa, rosa, cu Adam a gani biba y a goza y a biba y biba cu te awe nos lo ta ser muhernan cu ta haci nos casnan, nos iglesia, nos famianan tur caminda feliz. Un ta berdad muhernan? Nos ta duna spesial awe e ora ei un bon bini na e muhernan di Dios ku lo keda proklamá na henter e mundu ku nan ta un gran muher ku ta sirbi Dios i pronto nos lo topa Señor kara kara pa nos por alab'é komo muhernan huntu ku nos hòmbernan. Dios bendishoná bosan. Bon bini. Na e momentonan aki nos ta prepará pa nos debolbé nos diesmo i ofrenda na Señor. Nos ta pidi e enkargadonan pa pasa i rekogé e diesmo i ofrenda. Tin un lugá spesífiko den Beibel unda nos mester hiba nos diesmo i promesa, ofrenda regular i sistemátiko? Levítiko dishete sinku ta duna instrukshonnan tokante di e lugá apropiá pa ofresé sakrifisio na Israel di pasado. Pa e yunan di Israel hiba nan sakrifisionan ku nan tabata ofresé den kunuku habrí, pa nan hiba nan pa señor, na entrada di e tènt di reunion serka e saserdote, i ofresé nan komo sakrifisionan di e ofrendanan di pas na señor. Tabatin un lugá sentral pa duna, sin ningun provishon di alternativanan. Legítimamente bo por puntra dikon e lugá tabata asina signifikante. Interesante ta ku e teksto no ta enfoká solamente riba e lugá, e tènt di reunion, pero tambe riba esun kende ta risibí nan diesmo i sakrifisionan, Señor. Pa e israelitanan e tènt di reunion tabata e tabernakel di Señor, e lugá unda Señor ta biba. Banda di proveé pa un distribushon ekitativo di fondonan pa propósitonan religioso, e restrikshon tokante e lugá tabatin di haber mas bien ku ken nan tabata adorando. Reubiká e lugá unda nan tabata hiba nan sakrifisionan tabata típiko di adorashon di ídolo den e tempu ei. Dios a asigná un lugá pa sakrifisio Paso e tabata ke ta e úniko opheto di nan adorashon. E destinashon apropiá pa diesmo i ofrendanan regular ta keda un pregunta frekuente i di debate awendia. Pero, e ehèmpel di Rei David ta proveé nos un kontesta, Lo mi drenta den bo kas ku ofrendanan kimá, lo mi paga mi promesanan na bo. Ellen White a apliká e prinsipio aki na Dios su pueblo awe. E tempu a yega ora ku e diesmo i ofrendanan ku ta pertenesé na Señor mester wòrdu usá den kumplimentu di e trabou apuntá. Nan mester wòrdu tresé den e tesoreria pa wòrdu usá den un forma ordená pa sostené trahadónan evangéliko den nan trabou. E ta spesifiká e lugá komo e tesoreria di iglesia ku e agente apropiá pa apoyá Dios su mishon. Sinembargo, esaki no ta kita nos responsabilidat sosial pa ku e pober i esun den nesesidat. Nos mester asigná donashonnan speshal pa e propósito aki. Awe nos tin un otro oportunidat pa trese nos diesmo i ofrenda regular, yamá promesa, na Dios su iglesia. Segun ku nos ta adorá na Dios su lugá apuntá, laga nos skohe atrobe pa hasi e e úniko obheto di nos adorashon. Ku nos por pone nos deseonan último i Dios promé. Dios ta bon ku nos. Dios ta kontestá nos asta promé ku nos pidi. Mi konta un eksperensia chikitu, mi tabata ta afó ku fakansi, anto mi a bin bèk fo'i misa, anto mi ta tin un par di kos chikitu di kome, anto mi a kome nan. Anto e dia promé mi a bai tienda, anto e djasaba mi ta pensa, Ombu, mi oma kome kumpra un chukulati pasobra mi tabata tin gana di kome chukulati. Mi no a kabi bisa e koi ku nan a bati na porta, anto e hende ku ta trae nan ta tin un skalchi ku manera seis òf ta ocho strawberry riba dje bashá na chukulati, anto ku dos glas di biña. Mi bisa nan, No, ami no a bestel nada. Nan di ku mi, Esaki ta kortesia di hotel. Dios ta bon. Mi no a pidi Señor, ma djis bisa mi tin gana di come un pida chuculati. Anto Señor a manda seis of ta ocho strawberry yena cu chuculati pa mi. E Dios ei nos ta sirbi. P'esei awe mehinta mi ke curasha rumannan pa tin un relacion intimo intimo cu Señor. Y Señor lo bendiciona nos den e cosnan Ku ta deseá ku esei ta agradabel pa nos, pero Señor lo bendishoná nos ku un dia nos lo por mira Su kara i ku nos por bai biba kuné pa semper i semper. Laga nos lanta para na e momentonan aki nos ta bai kanta nos kantika di orashon, O skucha, Señor, mi orashon. Nos tur. O skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor, mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Den mainta tende mi bos. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos ta reza. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká ora i pa semper. Señor, nos ta gradisí bo, Señor, pa bo bondat i bo miserikòrdia mustrá na kada un di nos bes tras bes, Señor. Señor, den momentunan aki mi ke presentá nos kada un bo dilanti, Señor. Señor, bo konosé nos dolor, bo konosé nos malesa, bo konosé nos finansas, bo konosé nos pena, i bo konosé e kosnan ku nos ta luchando kuné, Señor. Señor, awe mainta nos ke pone nan na bo pia, o bon Dios. Nos ke pidi bo, Señor, abo ku ta stima nos mas ku nos mes, Señor, tuma kontrol di kada aspektonan aki, Señor. Señor, nos tin mester di bo. Nos no por nada sin bo, Señor. Nos ta konfia ku abo, e Dios ku ta stima nos asina tantu, lo bai obra den tur e Partinan aki, Señor. Nos ke pidi Bo, Señor, pa Bo por yuda nos ku nan. I den e kamindanan, Señor, ku Bo ke pa nos keda einan, paso ta pa yuda nos, pa refiná nos, Señor. Nos ke pidi Bo, Señor, pa Bo duna nos kurashi, forsa, Señor, pa nos por pasa den e pruebanan, e dolónan, Señor, sabiendo ku aunke nan por ta doloroso, Abo ta huntu ku nos i Abo lo pasa nos dor di nan, Señor. Yuda nos keda konfia, yuda nos keda dependé semper riba bo, Señor. Yuda nos, Señor, pa tur loke nos pasa den, nos por tin un fe. Ku ora bo bin riba e nubenan di sielu, Señor, nos por yama bo danki. Danki pasobra bo ta ta huntu ku nos, danki pasobra bo a yuda nos pasa dor di e momentunan difísilnan, pero danki riba tur kos, Señor, ku nos sufrimentu no tabata ta en bano, pero ku nos por bai biba i gosa ku bo pa semper i semper. Nos ta gradisí bo pa tur esakinan, Señor, den nòmber di Yu Kristu Hesus. Amèn. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos por sinta? Ruman, awor a yega momento kaminda nos debe alabá nos Señor i nos Kreador. Kua di nos awe mehinta ta kere ku Dios lo libra nos di nos malesa i nos momentunan tristu i lo laga nos kana den libertat? Amèn. E Dios ei nos ta sirbi. P'esei awe mehinta nos ta bai kanta Muhé sea librá di bo malesa i kana den e libertat ku nos Dios ta duna nos. Muher bandoná, muher rechasá, sin speransa di bida. Bo kurason ta kibrá i bo no tin forsa mas, i ta parse ku tur kos a kaba. Pero awe Cristo a yega i e ta bati na bo curason i e ta bisa bo, Moe sea libra di bo malesa. Muhé bandoná, muhé rechasá, sin speransa di bida. Bo kurason ta kibrá i bo no tin forsa mas, i ta parse ku tur kos a kaba. Pero awe Cristo a yega i e ta bati na bo curason i e ta bisa bo, Muhe sea libra di bo malesa. Muhe sea libra di bo malesa. Kana den e libertat ku Dios a destiná pa tur e muhénan balente. Muhé, den Dios bo tin speransa, serka dje bo por sosegá. Si abo ta esun skohé pa lusa den E mundu. Muhe bandoná, muhe rechasá, sin speransa di bida. Bo kurason ta kibrá i bo no tin forsa mas, i ta parse ku tur kos a kaba. Pero awe Cristo a yega i e ta bati na bo curason i e ta bisa bo, Muhe sea libra di bo malesa. Muhe sea libra di bo malesa. Kana den e libertat ku Dios a destiná pa tur e muhénan balente. Muhé, den Dios por tin speransa. Bo por sosegá si abo ta esun skohé pa lusa den e mundu. Si abo ta esun skohé pa lusa den e mundu. Si abo ta esun skohé pa lusa den E mundu. Amen. Sabe ku kada un di nos hende muhénan awe den iglesia ta skohé pa nos lusa tur hende den e mundu. Nos ta sigui alabá nos Señor Hesus kantando e kantika 505, Señor ta mi lus, e ta mi goso i mi pas. Laga nos tur alsa nos bosnan alabando nos gran Señor Hesus. Nos tur. Señor ta mi luz, pakiko temé? Di dia i anochi E ta serka mi. E ta mi Salbado, Señor i mi Rei. Su Spiritu Santu ta bisa esei. Señor ta mi luz, mi goso i pas. Di dia i anochi E ta serka mi. Señor ta mi lus, mi goso i pas. Di dia i anochi E ta serka mi. Señor ta mi lus, maske nubia tin, pa fe mi por mira Su gloria aya. Unda nos Hesus ta reina sin fin, i nunka skuridat por drenta aya. Señor ta mi lus, mi goso i pas, di dia i anochi E ta serka mi. Señor ta mi lus, mi goso i pas, di dia i anochi E ta serka mi. Señor ta mi lus, mi forsa E ta, mi sa den su forsa lo mi vense tur. Den misericordia poder ta duna, kanando ku fe nada lo no ta skur. Señor ta mi lus, mi goso i pas, di dia i anochi E ta serka mi. Señor ta mi lus, mi goso i pas, di dia i anochi E ta serka mi. Señor ta mi lus, mi tur i dentur, no tin den su bista ningun skuridat. E ta mi Redentor, mi Rei bon sigur, alaba su nòmber pa eternidat. Señor ta mi lus, mi goso i pas, di dia i anochi E ta serka mi. Señor ta mi lus, mi goso i pas, di dia i anochi E ta serka mi. Sabi ku Señor Hesus di dia i anochi semper E lo ta huntu ku nos. Bon dia, bon dia. A yega ora pa nos historia pa mucha. Nos muchanan di montaña hala un tiki mas dilanti. Nos muchanan ta, nos ta bin sinti riba e parti dilanti. Bin muchanan, bin, bin. Bin sinta. Sina. Bon dia muchanan. Bon dia hende grandinan. Felis Sabat pa boso. Muchanan, bosan sa, teacher ta bay konta un kuenta, anto teacher ke pa bosan skucha masha masha bon mes. Anto teacher ke hasi un pregunta, Kua mucha ta lesa Bijbel na kas ku mama ku tata? He e hopi mucha. Hopi bo. Pues awe teacher ta bay lesa un visículo for di Bijbel, anto nos ta bay ripiti e visículo pa teacher. Anto e visículo aki ta keda na Salmo 91 diesun. Nos ban ripiti ku teacher? Pasobra e lo duna su angelnan enkargo di bo pa warda bo den tur bo kamindanan. Pues muchanan, awe nos historia yama Freddy i e buraku profundo. Un dia ta tin un mucha ku yama Freddy. Freddy ta gusta hunga den awaseru ku su amiguitonan den bario. Ora Freddy ta hunga den awaseru, e ta hunga aki banda, aya banda, tur kaminda. I asto ora e kaba di hunga, ainda e ke sigui hunga. Mi amiguitonan I mi yunan chikitu, boso sa, awaseru ta dushi pa un gaden. Bo sa, bo sa na gusta un ku awaseru? Ken gusta un den awaseru? Ah, pero kòrda bon sí, no laga mami ku papi sa, so nos por bira malu, òf no? Awèl, Freddy aki tabata hunga den awaseru, anto e tabata pasa masha dushi mes. Pero un dia, Freddy a disidí di bai un tiki mas leu ku un amiguito di dje. E di, No, mi ta bai un tiki mas leu. E di, E ku e amiguito a disidi bai hunga un wega ku yama Lomba pa Lomba. Nan a kuminsá kanta, Lomba pa lomba, lomba pa lomba, lomba pa lomba. Pero ke a pasa? Freddy ta hunga e wega di lomba, pero su wowonan ta será. E no ta mira. Di repente, plum! Freddy a kai den un buraco profundo yen yen di awa. Anto muchanan sa cu e nochi prome mira ki hopi awa cero a kai, anto e buraco tabata yen yen. E amigo di Freddy a keda wak den buraco. El a grita, Freddy! Freddy! Pero e no a scucha nada. El a disidí kore bai seka su amiguitonan bisa nan, Hey, Freddy a kai den buraco! Pero boso sa ke a pasa? Niun mucha no a tende. Pero bo sa ken a tende? Ken a tende? Dios a tende. E momento ei, Freddy a keda den e buraco i Freddy tabata tur chikí, pasobra Freddy tabata un mucha chikito, su ku no tabata hopi haltu. Freddy a kue su pia kuminsá sapateá, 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 pa wak si e por subi un tiki riba p'e haña un tiki rosea. Di repente, Freddy a sinti un man a ten'é na su brasa. E man a his'é, his'é, his'é bai ariba kuné. I e hòmber ei ku a yud'é tabata un hòmber di edat avansá. E hòmber aki a kue Freddy pide na su pan di robes, asina ku Freddy por a saka tur e awa ku el a guli. Pues muchanan, ora ku Freddy a bin bei, el a keda wak. E di, E hòmber ki mi konosé i nunka e no a mira e hòmber ki den su bida. E hòmber ta tin un smile na su kara, pero e hòmber a kore bai purá purá. Ata! E muchanan ta kore bin, nan ta kore bin buska Freddy. E di, Freddy, ke a pasá? Bo di komo ta drumi ei bou? Freddy a konta nan tur kos ku a pas'é. Sí, muchanan. E ora ei Freddy a puntra, Hey, hey, bo sa mira e hòmber ku a bini? Nan di, Freddy, nos no mira niun hende hòmber, ta bo so ta drumi ki bou. E momentu ei Freddy a komprondé ta Dios a reskat'é. Pues muchanan, asina a pasa ku Freddy. Mesun kos ku nos tambe, ora ku nos ta den problema i kualke difikultat, Dios ta manda su angelnan pa kuida nos. Ken ta kere esei? Mucha ta kere ku Dios ta manda su angel pa kuida nos? Kere ku Dios ta manda su angel pa kuida nos? Sí. Hopi bon! Asina ki Dios a hasi ku Freddy tambe. Pues muchanan, Laga nos bolbe ripití e versíkulo ku nos a hasi promé bia. Nos bai ripití ku ta ku am lider, ku teacher. E ta bisa, Pasobra e lo duna su angelnan enkargo di bo pa warda bo den tur bo kamindanan. Asina muchanan, nos ta bai hasi orashon pa Papa Dios por wanda su angel pa kuida nos ora nos ta den nos problemanan òf kualkier inkietut ku nos ta sinti. Nos ta hasi orashon. Nos Tata den shelu, nos ta gradisí bo, Tata Santu, danki pa kuida di nos, Tata, danki pa manda bo angel wardadó pa kuida nos unda ku nos bai. Tata Santu, danki pa bo amor i danki pa protehá nos. Tur esakinan nos ta pidi bo den e nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Asina nos historia a terminá. Muchanan, boso tin make bay sinta. Tur hende por lanta para. Nos ta bai den nos lectura bíblico. Djawe mainta cu nos ta hañ'ele den Job 34, 21. Job 34, 21. Pasobra su wowonan ta riba e kamindanan di hende, i e ta mira tur su pasonan. Nos lo bai kanta nos kantika Prepará mi pa mi ta un santuario. Nos tur prepará mi. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo ku gradisimentu lo mi ta un santuario Santuario bibu pa bo. Prepará mi. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo, santuario bibu. Pa bo, santuario bibu pa bo. Nes momentonan aki mi kier a invitá e kongregashon kariñosamente tur ku por laga nos ban na rudia asina ku nos por bai invoká e nòmber di Señor i un palabra di oracion. Nos Tata ku ta na shelu, Señor ku bo nòmber sea santifiká. Aem ainda un bia mas, Señor, nos ke yama bo danki, nos ke gradisí bo, Señor, o Dios, Ku bo por a lanta nos san i salvo, ku nos ta meimei di esnan ku ta bibu, Señor, i ku nos tin e rosea ku bo a duna nos for di kreashon pa nos por alabá bo nòmber. O Señor Dios, pordoná nos nos faltanan ku nos a kometé asina nos orashon por yega manera un olor dushi dilanti bo trono di grasia. Awe meinta, Señor, mi ta bin den bo presensia i mi ta pidi, Señor, ku bo por bendishoná e predikadora grandemente, kual ta Nicole English, Kende lo trese e palabra di bida awe meinta i lo kibra e pan? Asina, Señor, nos tur ku a bini pa bin buska mas i sa mas di bo, por bai kas yená. Tambe mi ke yama bo danki, Señor, pa e ofrenda i e diesmo, Señor. Abo konosé unda parti ku e tin ku bai. Permití, o Señor, unda parti ku e diesmo i ofrenda aki por yega, e trabou por wòrdu hasí, Ku e propósito pa hiba e evangelio mas padilanti. Tambe mi ke pidi bo un bendishon spesial pa esnan ku a duna i esnan ku no a duna. I riba tur kos, Señor, prepará nos pa nos por retené tur lokual ku nos a bin ta skucha i ta ku nos pa medio di poder di bo Spiritu Santu. Tata Santu, nos ta roga, nos ta pidi, huntu ku pordon di nos piká, den nòmber santu i presioso di nos Señor Jesucristo. Amèn. Amen. Produsí nos predikador, anto mi ta bai hasi esei na e momentunan aki. Pastora Nicola English ta nativo di Repúblika Koperativo di Guyana. Na edat di dieskuater aña el a bira un miembro di Iglesia Adventista di Shete Dia. Kaminda el a sirbi den su kongregashon lokal komo maestra di Sabatschool, lider di hubentut, instruktor di padvinder i ansiano den training. Tabata durante e tempu ei ku el a bira miembro di asi, Mishon 2000 and Beyond Group, un kurpa mishonero organisá di hubentut di Divishon Interamérika di Iglesia Adventista di Shete Dia. El a kuminsá komo un predikador hóben i awor ta sirbi komo un koordinador di e grupo i kapeyan. Na edat di diesocho aña, sí, na edat di diesocho aña el a inskribí su mes na Caribbean Union College na Trinidad, cual awor aki ta wordo yama Southern Caribbean y despues di sinku aña el a abtene licenciado di Teologia y Ingles. Pastor Nicole a adkeri un maestria den Teologia Pastoral di e Seminario Teologo di Inter America y actualmente ta sigui su estudio di doctorando doctorado den Misiologia. Misiologia ta un estudio di metodonan y preparacionnan pa misionnan religioso. Nicola ta un pastor di tempo completo e y ultimo 13 añanan. E ta E ta un misionero di konferensha motivoshonal i un evangelista internashonal ku a proklamá e evangelio eterno den mas ku 30 pais i el a el a hiba mas ku 2000 alma na e pianan di Hesus. E ta kere firmemente ku promé ku por tin kualke rekomendashon permanente hende mester wòrdu endusí pa sinti su inkapasidat total den su mes pa asina denunsiá òf demostrá obedensia na Señor. Ku Dios bendishoná bosnan kada unu. stima bo Dios i bo grasia no ta kaba Semper bai bo man a sostené mi For di momento ku mi lanta te ora mi bai sosegá Lo mi sigui kanta di bo bondat. Bo bondat ta kompañá mi henter mi bida bo ta fiel na mi i miéntras ku mi tin rosea lo mi sigui kanta di bo bondat. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I love you as a father. I love you as a friend. And I have lived in the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Bendishon lo sigui mi, i bo man ta riba mi. Bendishon lo sigui mi, i bo man ta riba mi. Ku mi man halsa, mi ta entregá mi bida den bo man. Bendishon lo sigui mi, i bo man ta riba mi. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I wanna sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, Promé ku nos bai den e sermon, mi kier a introdusí nos ruman Kimberly, kual lo ta e traduktora awe meinta. Kimberly, Dios bendishoná bo, en Nicola, Pastor Nicola, may God bless you. Thank you. It is a privilege to be with you this midday and to share the word of God. I pa kompartí e palabra di Dios. We're getting into the message at this time. Nos ta bai den e mensahe na e momento aki. So I ask that you prepare your hearts and your Pues mind mi ta pidi pa bo prepará bo kurason i bo mente to receive the word of God. pa risibí e palabra di Dios. Let us pray. Laga nos hasi orashon. Señor Dios, nos ta yama Bo danki pa e momento aki, danki pa e Sabat ku nos por a bini huntu i reuní i alabá Bo nòmber. Awor ku nos ta bai den e mensahe, nos ta pidi ku lo Bo prepará Bo nos kurason i nos mente ku Bo por yena nos ku Bo Spiritu Santu, pa asina ku tur loke wòrdu papiá por ta di gran benefisio pa nos, pa nos por siña konosé Bo mas mihó i tambe hala mas serka di Bo. Esei ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. I also want to take the time before I get into the message Mi ke tuma e tempu promé ku mi drenta den e mensahe to acknowledge one of my very good friends pa rekonosé un bon amiga di mi that is here with me today, ku ta huntu ku mi aki awe, Sister Nadia Henry. Hermana Nadia Henry. Yes, and she's coming all the way from Nevis Anto el bin for di Nevis to be here. pa e ta akinan. Whenever we read stories of women in the Bible, Ora nos lesa historia di hende muhénan den Beibel, their situations are always complicated. semper nan situashonnan ta kompliká. We find them on the grave distress. Nos ta haña nan den angustia grave. Their culture foreign to us. Nan kultura ta deskonosí pa nos. And most of us will say. I mayoria di nos lo bisa. I could never live in those times. Nunka lo mi por biba den e tempunan ei. However, Sinembargo, when we take a closer look at their dilemma, ora nos wak nan dilema mas serka, it reveals that their struggles are not so different from us. e ta resultá ku nan desafio no ta dje diferente for di esnan di nos. What they have gone through in ancient times, Loke nan a pasa den tempu antiguo, are it is similar to what we go through in these modern ta times. similar di loke nos ta pasa den den e tempu modernonan aki. We still find ourselves in situations like Eve. Ainda nos ta haña nos mes den situashonnan manera Eva. Assessing the fruit for ourselves. Nos ta wak e fruta pa nos mes. Though God says it's bad. Aunke Dios ta bisa ku e ta malu. Our eyes says it's good. Nos wowonan ta bisa ku e ta bon. Our minds conceive we will be better off with it. Nos mente ta pensa ku nos lo ta mihó kuné. And more often than not. I mas tantu bia ku nò. We we succumb to the temptation and eat the forbidden fruit. Nos ta kai den e tentashon i nos ta kome e fruta prohibí. We are still like Hannah. Ainda nos ta manera Hannah. Year after year asking God for a child. Años tras años nos ta pidi Dios pa un yu. Someone we can love. Un hende ku nos por stima. But receiving nothing in return. Pero nos no ta haña nada en kambio. We are still like the daughters of Zelophehad. Ainda nos ta manera e yu muhénan di Zelophehad. Challenging unjust traditions. Nos ta desafiá desafionan inhustu. And advocating for our rights as women. I nos ta bringa pa nos derechonan komo hende muhé. We are still like Mary. Ainda nos ta manera Maria. The mother of Jesus. E mama di Hesus. Accepting the daunting responsibilities with faith and grace. Aseptando e responsabilidat ku fe i grasia. And even when we do not understand the magnitude of our role, I asta ora nos no ta komprondé e magnitut di nos ròl, we trust in the higher purpose. Nos ta konfia den e propósito mas haltu. And embrace our journeys with humility and strength. I nos ta brasa nos biahe ku humildat i ku forsa. In these stories, Den e historianan aki, in the lives of these women, den e bida di e muhénan aki, we see reflections of our own experience. Nos ta mira reflekshon di nos mes eksperensianan. The context may differ, E konteksto por ta diferente, but the essence of the human experience remains the same. Pero e esensia di e eksperensia humano ta keda mesun kos. The challenges, E desafionan. ta. The heartaches. E dolornan di kurason. The moments of doubt and triumph. E momentunan di duda i triunfo. All are shared across the ages. Tur ta kompartí durante e siglonan. Through their stories. Dor di nan historianan. We find solace. Nos ta haña konsuelo. Wisdom. Sabiduria. And the courage to navigate our own paths. I e kurashi pa nabegá nos mes kamindanan. But more so in these stories. Pero mas tantu den e historianan aki. We find our Almighty God. Nos ta haña nos Dios Todopoderoso. Our Heavenly Father. Nos Tata Selestial. Who is always concerned about us. Ku semper ta preokupá pa nos. Who is always concerned about His daughters. Ku semper ta preokupá pa su yu muhénan. And He will pause every activity in heaven. Anto E lo stòp tur aktividat den shelu. To minister to His child. Pa ministrá na Su yu. Our message today is captioned. E mensahe di awe ta intitulá. The God Who Sees Us. E Dios ku ta mira nos. Today we come to a not so very much liked character. Awe nos ta wak un karakter ku no ta asina gustá. She's not in the genealogy of Jesus. E no ta den e genealogia di Hesus. Her behavior was not always the best or most admired. Su komportashon no tabata semper esun mas gustá òf esun mas atmirá. But God saw her. Pero Dios a mir'é. Go with me in your Bibles to Genesis chapter 16. Ban ku mi den bo Beibel na Génesis kapítulo dieseis. As we consider verses one through six. Miéntras nos ta wak vèrs unu te ku seis. Let us read together. Nos ta lesa huntu. Two, three. Awor Sarai, esposa di Abram, no a haña yu. Haña yu p'e, i Sarai tabatin un kriá egipsio ku tabata yama Hagar. Go on, one to six, we're going down. Asina Sarai a bisa Abram, Awor mira, Señor no a laga mi haña yu. Por fabor, drumi ku mi kriá, podisé lo mi haña yu pa medio di dje. I Abram a skucha bos di Sarai. Anto despues ku Abram a biba dies aña na tera di Kanaan, Sarai, esposa di Abram, a tuma Hagar, su kriá egipsio, i a dun'é na su esposo Abram komo su esposa. I Abram a drumi ku Hagar, i el a sali na estado. I ora ku el a mira ku el a sali na estado, su shon a keda despresiá den su bista. Sarai a bisa Abram, Ku e ofensa ku mi a sufri keda riba bo. Mi a pone mi kriá den bo brasa, ma ora ku el a mira ku el a sali na estado, mi a keda despresiá den su bista. Ku Señor husga entre abo, entre ami i abo. Ma Abram a bisa Sarai, Mira, bo kriá ta den bo poder, hasi kuné loke ta bon den bo bista. E ora ei Sarai a trata duru kuné i Hagar a hui bai for di su presensia. We are still like Sarah. Ainda nos ta manera Sara. Doubting the promises given to us. Dudando e promesanan duná na nos. And taking matters into our own hands. I tumando asuntunan den nos mes man. Often with complicated and painful results. Hopi bia ku resultadonan doloroso. But this story is not about Sarah. Pero e historia aki no ta tokante Sara. It is about Hagar. E ta tokante di Hagar. The Egyptian handmaid. E kria egipsio. Handmaids during that period were female slaves. Kriánan durante e tempu ei tabata esklabonan hende muhé. Who were the personal property of the wife. Ku tabata e propiedat personal di e esposa. She was often purchased or given at the beginning of marriage. Hopi bia el a wòrdu kumprá òf duná na komienso di un matrimonio. Sometimes, like in this case. Hopi bia manera den e kaso aki. She was a present given in the later late latter part of the union. E ta un regalo duná mas lat den e union. It is important to note. Ta importante pa nota. That only the wife could give permission for the handmaid to be the husband's secondary wife. Solamente e esposa por duna pèrmit pa e kriá ta e di dos kasá di e esposo. Let it be plain. Laga e ta kla. Hagar had no desire for Abram. Hagar no tatin niun deseo pa Abraham. She did not pursue Abraham. E no a persiguí òf kore tras di Abraham. She did not seduce Abraham. E no a tenta òf sedusí Abraham. She acted under the instruction of his wife. El a aktua bou di e instrukshon di su esposa. The wife spoke to her husband. E esposa a papia ku su esposo. And said to him. I el a bis'é. I want you to have my handmaid. Mi ke pa bo tin mi kriá. Let her bring forth the child. Laga e duna lus na un yu. After the deed was done. Despues ku e kos a wòrdu hasí. And Hagar realized she was pregnant. I Hagar a realisá ku e tabata na estado. She despised her mistress. El a despresiá su shon. She looked with her, looked at her with contempt. El a wak e ku rabia. A clear indication. Un indikashon kla. That she did not like the situation. Ku e no tabata gusta e situashon. I want you to sit with Hagar for a moment. Mi ke pa bo sinta un ratu ku Hagar. It was complicated. E tabata kompliká. She was pregnant with the child. E tabata na estado ku e yu. But she didn't have the husband. Pero e no tatin e esposo. It is complicated. E ta kompliká. She's pregnant with the child. E ta na estado ku e yu. But she doesn't have the status of wife. Pero e no tin e status di esposa. It's complicated. E ta kompliká. She had the child. E tatin e yu. But she did not have the love and respect of the husband. Pero e no tatin e amor i rèspèt di e esposo. She was the other woman. E tabata e otro muhé. It is hard being the other woman. Ta duru pa ta e otro muhé. The one whom the man did not marry. Esun ku e e hòmber no a kasa kuné. But you have the child. Pero bo tin e yu. The one whom the man left. Esun ku e hòmber a bandoná. And now he has someone else. I awor e tin un otro hende. And you have the child. I abo tin e yu. So yes. Pues sí. Forgive Hagar. Pordoná Hagar. Because when she looked at Sarah. Paso ora e wak Sara. When she looked at her mistress. Ora e wak su shon. She despised her. El a despresi'é. But Sarah. Pero Sara. Didn't like Hagar's attitude. No tabata gusta e aktitut di Hagar. And so she complained to her husband. I el a reklamá na su esposo. Abraham, like most men. Abraham, manera hopi hòmber. Pulled himself out of the situation. El a saka su mes for di e situashon. Abraham said. Abraham a bisa. She's your handmaid. E ta bo kriá. Do with her. Hasi kuné. Whatever you think is best. Manera bo ta haña ta bon. In other words. Den otro palabra. That's the two of you problems. Esei ta bosnan dos su problema. It ain't my problem. No ta mi problema. And so Hagar. Pues Hagar. With feelings of remorse for her wrongdoings. Ku sintimentunan di duele pa loke el a hasi robes. Sorry about that. So Sarah, Pues Sara, with feelings of remorse for her ku wrongdoings, duele pa loke e hasi robes, unleashed all her anger on Hagar. el a baha tur su rabia riba Hagar. That meant that she must have beaten her mercilessly, Esei ke mende ku e lo a batié sin misericordia, withheld food from her, keda sin dun'é kuminda, and treated her worse than a dog. i a trat'é mas pió ku un kachó. All the while, Tur e tempu, Hagar was pregnant. Hagar tabata na estado. When she could not bear it anymore, Ora e no por a deal mas tantu kuné. this pregnant woman had no choice E muhé na estado aki no tatin ningun otro eskoho but to run away from her ku mistress. pa kore bai for di su shon. Have you ever been in a complicated situation? Bo a yega di ta den un situashon kompliká? An uncomfortable place. Un lugá inkómodo. Somebody did something to you. Un hende a hasi bo algu. And you are stuck in chaos. Anto bo ta pegá den káos. Maybe it's on the job. Por ta ta na trabou. An inconsiderate boss. Un un doño di trabou ku no ta no tin konsiderashon. An antagonizing colleague. Un kolega ferfelu. That just makes your life miserable. Ku ta hasi bo bida miserabel. Maybe it is in your home. Por ta ta na bo kas. A spouse that is abusive. Un kasá ku ta abusivo. Adulterous. Adultero. Or just absent from everything and everyone. Òf ousente for di tur kos i tur hende. Maybe it is in yourself. Por ta ta den bo mes. The battles of your mind. E bataya di bo mente. The regrets of your choice. E duele di bo eskohonan. And the secret sins that have you trapped in a horrible I e situation. pikánan sekreto ku tin bo pèrtá den un situashon. It is a hard place to be. Ta un kaminda difísil pa bo ta. And sometimes I tin bia. the only choice E úniko eskoho. is to run away. Ta pa kore bai. Hagar ran away. Hagar a hui. With nothing in her hands. Ku nada den su man. With no hope in her steps. Ku niun speransa den su stapnan. Just a resolve. Solamente e sigurá That I desishon. that I will not stay in this place Ku lo mi no anymore. keda den e lugá aki mas. Let us read what happened. Laga nos lesa loke a sosodé. Genesis chapter 16 verses 7 and 8. Génesis 16, vers 7 i 8. It's a pivotal point in the narrative. Ta un momento importante den e historia. Let us read together the Bible. Sa resa huntu? Awor e angel di Señor a hañ'é banda di un fuente di awa den desierto, banda di e fuente na kaminda pa Shur. Verse 8. I el a bisa, Hagar, kriá di Sarai, di unda bo a bini i na unda bo ta bai? I el a bisa, Mi ta hui for di presensia di mi shon Sarai. We don't have a preview to her plans. Nos no por mira su plan. But we find Hagar in the wilderness. Pero nos ta haña Hagar den desierto. Pregnant and alone. Na estado i su so. In sheer misery. Den den miseria total. Someone knows this place. Un hende konosé e lugá aki. You have been there. Bo a yega di ta einan. You have wandered in a dry and barren land. Bo a kana den un lugá seku i bashí. There has been a desert in your experience. Ta tin un desierto den bo eksperensia. A time in your life when nothing looks good. Un tempu den bo bida kaminda nada ta parse bon. A time in your experience. Un tempu den bo eksperensia. Where your family, finances or you have failed health condition. Kaminda bo famia, bo finansa òf bo preokupashonnan di salú. All that have caused you to feel deserted. Tur kos ku a laga bo sinti bo bandoná. You have been there. Bo tabata einan. Some of us are there. Un par di nos ta einan. In the ho in the wilderness of hopelessness. Den e desierto di desesperashon. The wilderness of helplessness. Den e des den e desierto di sin yudansa. Yes, we come to church. Sí, nos ta bin iglesia. Yes, we wear our best. Sí, nos ta bisti lo mehor. But on the inside. Pero paden. We are dry and barren. Nos ta seku i bashí. Our spiritual experience is dull. Nos eksperensia spiritual ta swak. Our life is in disarray. Nos bida ta den kaos. And while there's a smile on our face, I miéntras tin un smile riba nos kara, a deadly dagger tears at our heart. Tin un kuchú ta kòrta nos kurason. As you think of your children who have left the church. Miéntras bo ta pensa di bo yunan ku a bandoná iglesia. As you sit in church while your ex-husband walks in with the other woman. Miéntras bo ta sinta den iglesia i bo eks-esposo ta drenta ku su otro muhé. It is a wilderness experience. Ta un eksperensia di desierto. When you are part of the family of God. Ora bo ta parti di e famia di Dios. But the only time they check on you. Pero e úniko momento ku nan ta aserká bo. Is when they want something from you. Ta ora nan mester di algu di bo. It is a dry and barren land. Ta un lugá seku i bashí. It is a hard and difficult place. Ta un lugá difísil. It is a wilderness. E ta un desierto. So here is Hagar. Pues akinan nos ta haña Hagar. In her wilderness. Den su desierto. And the Bible says. I Bijbel ta bisa. The angel of the Lord. E angel di Señor. Found her. A hañ'el. Stay with me today, my Keda ku mi awe, friends. amigunan. First of all. Na promé lugá. This is the first time in scripture. Esaki ta e promé bia den Skritura. That an angel is appearing to a human being. Un angel ta aparesé na un hende. It is the first time that God has sent. Esaki ta e promé bia ku Dios a manda. An inhabitant from heaven. Un habitante di shelu. To speak to one of his children. Pa papia na un di su yunan. And who does he send them to? Anto ken e ta mand'é na dje? A woman. Un hende muhé. A woman who is going through a wilderness experience. Un hende muhé ku ta pasando dor un eksperensia di desierto. I want every daughter of God to know this Mi ke pa morning tur yu muhé di Dios sa awe meinta. that you are no second class citizen in the kingdom of God. Bo no ta kualke siudadano di dos klase den e Reino di Dios. You are the apple of God's eye. Bo ta pretu di Dios su wowo. You are loved by your heavenly Father. Bo ta stimá pa bo Tata Selestial. And no matter your No ta situation, importá bo situashon, no matter your no ta experience, importá bo eksperensia, God will dispatch angels Dios lo manda angelnan to minister to you. pa ministrá na bo. He always looks out for you. Semper e ta kuida pa bo. Father sees his E daughters. Tata ta mira su yu muhénan. Hagar is in a dry and barren land. Hagar ta den un lugá seku i bashí. But watch where she is sitting. Pero wak na unda e ta sintá. The land is desolate. E lugá ta bandoná. But you see, what I love about the Bible Pero loke mi ta gusta di Beibel, is that it doesn't make idle comments. e no ta bisa kosnan por nada. It says, E ta bisa. And the angel of the Lord found her I e angel di Señor a hañ'é. by a fountain of water. Banda di un fuente di awa. In the wilderness. Den desierto. I know it's bad. Mi sa ku e ta malu. But she is where water is. Pero e ta kaminda awa ta. And the water is in the wilderness. Anto e awa ta den desierto. It reminds me of Psalm 23. E ta kòrda mi di Salmo 23. Where the Lord is my shepherd. Ku Señor ta mi wardadó. I shall not Lo mi no want. tin falta di nada. He maketh me to lie down in green E ta pone mi pastures. drumi den yerba bèrdè. He leadeth me beside still E ta waters. guia mi kantu di awanan trankil. Psalms 55 verse 1. Salmo 51 vers unu. Come all ye who are thirsty. Bini boso tur ku tin set. Come to the waters. Bini na e awa. John 4 13 and 14. Juan 4, 13 i 14. Jesus answered, Hesus a kontestá. Everyone who drinks of this water will be thirsty again. Tur hende ku bebe di e awa aki lo haña set atrobe. But whoever Pero ken esun drinks of the water that I will give bebe them di e awa ku ami lo duna nan will never thirst. lo no haña set. The water I give them E awa ku ami ta duna nan will become in them lo bira den nan a fountain of water un fuente di awa welling up to eternal ku ta life. brota na bida eterno. No matter how dry your situation No ta is, importa kon seku bo situashon ta, God provides an oasis. Dios ta proveé un un oasis. Sometimes we are so caught up in our misery. Tin bia nos ta asina den nos miseria. That we fail to see the blessings around us. Ku nos no ta mira bendishonnan rondó di nos. I have stopped by to let somebody know. Mi a bini pa laga un hende sa. There is water in your wilderness. Tin awa den bo desierto. You ought to tell somebody next to you. Bo tin ku bisa hende banda di bo. There is water in your wilderness. Tin awa den bo desierto. You ought to type in the chat right now. Bo mester type den e chat awor aki. There is water in your wilderness. Tin awa den bo desierto. In this place. Den e lugá aki. This place of desolation. E lugá desolá aki. Hagar encounters the angel of the Lord. Hagar ta enkontrá e angel di Señor. Her misery is seen. Su mise, e ta mira su miseria. Her distress is acknowledged. E ta rekonosé su angustia. And she's given hope and direction. I e ta dun'é speransa i direkshon. But I don't want us to run away to the fairy tale ending as yet. Pero mi no ke pa nos bai na e final di fantasia ainda. And I don't want us to miss the hard instructions that the angel gave her. I mi no ke pa nos pèrdè instrukshon duru ku e angel a dun'é. When I read this part, Ora mi a lesa e parti aki, I wanted to skip this part. Mi ta ke bula e parti aki. Because it is a difficult part to Pasobra e ta un accept. parti difísil pa nos aseptá. But it is in it is in difficult decisions Pero e ta den desishonnan difísil. that God gives strength and resilience. Ku Dios ta duna forsa i resilensia. Let us read Genesis 16, 9 and Nos a lesa 10. Génesis diesseis vers nuebe i dies. Genesis 16, 9 and 10. Anto e angel di Señor a bis'é, Bai bèk serka bo shon i someté bo mes na su outoridat. Ademas, e angel di Señor a bis'é, Lo mi multipliká bo desendientenan masha hopi mes, asina ku nan lo ta muchu hopi pa konta. Did you see that? Bo a mira esaki? The angel told Hagar to go back. E angel a bisa Hagar pa e bai bèk. To accept the pain. Pa e aseptá e doló. Many of us don't want to hear that message. Hopi di nos no ke tende e mensahe ei. We have been in the hardship. Nos tabata den e parti duru. We have experienced the pain. Nos a eksperensiá e doló. We have wept and prayed for deliverance. Nos a yora i resa pa liberashon. Now God is saying to go back. Awor Dios ta bisando pa bai bèk. Sometimes God asks us to do the hard thing. Tin bia Dios ta pidi nos pa nos hasi e kos duru. To wait a little longer Pa in the pain. Pa warda un tiki mas den e doló. To endure the affliction. Pa dura den e aflikshon. To buy our time. Pa warda. Because where you are is just a station. Paso kaminda bo ta ta djis un stashon. It is not your destination. E no ta bo destinashon. Where you are is temporary. Kaminda bo ta ta temporal. God is preparing your permanent abode. Dios ta preparando bo lugá permanente. So stop rushing to get to the good part. Stop di rush òf pura pa bai na e parti And bon. wait on the Lord. I warda riba Señor. Wait in your pain. Warda den bo doló. Psalm 27 14 says, Salmo 27, 14 ta bisa. Wait for the Lord. Warda riba Señor. Be strong. Tin fuerte. Ta And, fuerte. and let your heart take courage. I laga bo kurason tene kurashi. Wait for the Lord. Warda riba Señor. You know this one. Bo konosé esaki. Isaiah 40, verse 31. Isaías 40, 31. They that wait on the Lord Esnan ku warda riba Señor shall renew their strength. lo renobá nan forsa. They, they shall mount up with wings like Nan lo eagles. monta nan ku alanan di águila. They will run and not be Nan lo weary. kore sin bira fatigá. They will walk and not faint. Nan lo kana sin kansa. Wait, I say, on the Lord. Warda mi ta bisa riba Señor. Matthew 24 13 says, Mateo 24, 13 ta bisa. He that shall endure to the end, Esun ku mantené te na fin. the same shall be saved. E lo ta salbá. But the angel Pero e angel. Didn't only tell her to wait in pain. No a bis'é pa solamente warda den doló. The angel said, I want you to hold on to this E promise. angel a bisa, Mi ke pa bo tene duru na e promesa aki. What was the promise? Kiko tabata e promesa? He said, I will multiply thy seed exceedingly. E di, Lo mi multipliká bo simia masha tantu mes. That it shall not be numbered for multitude. Ku e lo no por wòrdu kontá dor di e multitut. Stay with me. Keda ku mi. If you miss anything in the sermon, don't miss Si this. bo a pèrdè tur kos, no pèrdè esaki. What did the angel say? Kiko e angel a bisa? I will multiply thy seed. Lo mi multipliká bo simia. Exceedingly. Masha hopi mes. This was not an ordinary assurance. Esaki no tabata kualke siguransa. It paralleled the covenant made with Abraham. E tabata paralel na e Come on aliansa now. ku Abraham. God said to Abraham Dios a bisa Abraham. that your seed will be as sands of the sea. Ku bo simia lo ta manera santu di laman. Now he's telling Hagar, Awor e ta bisa Hagar, a servant, un kriá, a handmaid, un kriá, that your seed ku bo simia will be also multiplied. tambe lo ta multipliká. It shall not be numbered. E lo por wòrdu kontá. Your descendants will be in abundance. Bo desendientenan lo ta den In abundansia. her wilderness Den experience, su eksperensia di desierto, God brought wonderful news. Dios a trese notisia maravioso. This was his promise. Esaki tabata su promesa. Regardless of one's status or circumstance, Apesar di su status òf su sirkunstansia, God is always ready to rain blessing on us. Dios semper ta kla pa basha bendishon ariba nos. Look at this mighty promise. Wak na e. promesa poderoso aki. To this daughter of God. Na e yu muhé di Dios aki. Don't you ever believe, women, No kere nunka hende muhénan. That God has shortchanged you. Ku Dios a kambia bo. Every promise given in scripture. Tur promesa duná den Skritura. Is for the daughter of God. Ta pa e yu muhé di Dios. God sees us. Dios ta mira nos. He sees our situation. E ta mira nos situashon. He understands our circumstance. E ta komprondé nos sirkunstansia. And he gives us his promises. I e ta duna nos su promesanan. Your promises are found in scripture. Bo promesanan ta wòrdu haña den Skritura. What promises do you hold on to in your pain? Kua promesa bo ta tene duru na dje den bo doló? When I'm in pain, Ora ami ta den doló, I remember Isaiah 43 2. Mi ta kòrda Isaías 43, dos. When God says, Kaminda Dios ta bisa. When thou walkest through the waters, Ora bo kana dor di e awanan. I will be with you. Ami lo ta ku bo. And through the rivers, I dor di e riunan. It will not overflow E lo you. no pasa over di bo. And when thou walkest through the fire, I ora bo pasa dor di e kandela. Thou shalt not be burned. Lo bo no ta kima. When I'm in pain, Ora ami ta den doló. I remember Psalm 84 11. Mi ta kòrda Salmo 84 diesun. When God says, Kaminda Dios ta bisa. No good thing Nada bon will I withhold lo mi tene from them that walk it uprightly. for di esnan ku ta kana den hustisia. When I'm in pain. Ora ami ta den doló. And I'm asking God for things. I mi ta puntrando Dios pa kosnan. And I'm not getting what I want. I mi no ta haña loke mi ke. I remember 1 Corinthians 2 9. Mi ta kòrda Promé Korintionan dos nuebe. Where it says. Kaminda ta bisa. Eyes has not seen. Wowo no a mira. Nor ear heard. Ora, orea no a tende. Nor have it yet entered into the hearts of men. Ni a drenta den kurason The di thing hende. God has in store for his children. E kosnan ku Dios tin prepará pa su yunan. When I'm in pain. Ora ami ta den doló. I remember Isaiah 41:10. Mi ta kòrda Isaías 41 Where dies. God says, Kaminda Dios ta bisa. Fear thou not. No tene miedu. For I am with thee. Paso ami ta ku bo. Be not dismayed. No ta deskurashá. For I am thy God. Paso ami ta bo Dios. I will help thee. Ami lo yuda bo. I will strengthen thee. Ami lo fortalesé bo. I will uphold thee. Ami lo hisa With the bo. right hand of my Ku mi man righteousness. drechi di hustisia. God sees us. Dios ta mira nos. And we must hold on to his Nos mester promises. tene duru na su promesanan. Claim his promises. Reklamá su promesanan. He sees what you are going through. E ta mira loke bo ta pasa dor di dje. And he will deliver. I e lo liberá bo. As I close this message. Miéntras mi ta sera e mensahe. Not only did God see Hagar. No solamente Dios a mira Hagar. But watch what verse 13 says. Pero wak loke verso 13 ta bisa. She gave this name to the Lord who spoke to her. El a duna e nòmber aki na e Dios ku a papia kuné. Genesis 16 verse 13. Génesis 16 versíkulo 13. She said. El a bisa. You are the God who sees me. Abo ta e Dios ku ta mira. And for she said. I tambe el a bisa. I have now. Ami. I have now. Ami, awor ami tin. Seen the one who sees me. Mi a mira esun ku a mira mi. It is one of the most powerful scriptures. Ta un di e skrituranan mas poderoso. It is good that God sees us. Ta bon ku Dios ta mira nos. But we must see God. Pero nos mester mira Dios. We must see His hand of faith. Nos mester mira su man di fe. We must see Him working through our experiences. Nos mester mir'é traha atraves di nos eksperensianan. We must not take Him for granted. Nos no mester tum'é por nada. This same God who saw Hagar in her distress. E mesun Dios ku a mira Hagar den su angustia. It is the same God that sees you. Ta e mesun Dios ku ta mira bo. He sees your tears. E ta mira bo lágrimanan. Your heartaches. Bo dolónan di kurason. And your loneliness. I bo soledat. Just as he provided for Hagar. Meskos ku el a proveé pa Hagar. He will provide. provide for you. E lo proveé pa bo. You are not alone in your Bo no wilderness. ta bo so den bo desierto. You are seen by the Most High God, E Dios Altísimo ta mira bo. who never abandons Ku his nunka children. ta bandoná su yunan. Even when we feel most forsaken, Asta ora nos ta sinti nos mes mas bandoná, God sees us. Dios ta mira nos. The songwriter says, E eskritor di e kantika ta bisa, Does Jesus care when my heart is pained? Lo Hesus ta kuida pa mi ser ku tantu doló i mester, Too deeply for mirth or song. Ku mi karganan i mi gran afan. As the burdens press and the cares distress, and the way grows weary and long. I e biaha ta duru i gròf. Oh yes, he cares. Sigur e ta. I know he cares. Bon preokupá. His heart is touched with my grief. Ku un kurason trastorná. When the days are weary. Ora e dia ta malu. And the long nights dreary. I e anochi so. I know. Mi sa. I know. Mi sa. I know. Mi sa. My Savior cares. Mi Salbador ta kuida. God cares for us. Dios ta kuida pa nos. The question today is. E pregunta awe ta. Do you see him? Abo ta mir'é? Hagar saw him. Hagar a mir'é. I have seen him. Ami a mir'é. I have felt him. Ami a sintié. And I know he cares. Mi sa ku e ta kuida. I know he lives. Mi sa ku e ta biba. And I know he works out everything for my good. I mi sa ku e ta obra tur kos pa mi bon. Our God sees us. Nos Dios ta mira nos. Do you believe that today? Bo ta kere esei? Do you believe that today? Bo ta kere esei? Every man, every woman, every boy, every girl. Tur hende hòmber, hende muhé, mucha hòmber i mucha muhé. Our God Nos Dios sees us. ta mira nos. And if you desire to see your God, I si bo ta deseá pa mira bo Dios, I invite you mi ta invitá to bo stand to your feet. pa lanta para. Hagar's story E historia di Hagar reminds us of the sovereignty of God. ta kòrda nos di e soberania di Dios. I know sometimes we don't like to talk about her. Tin bia nos no gusta papia di dje. Because her generation brought the Islam nation. Paso su generashon a trese e nashon di Islam. But they are God's people. Pero nan ta e pueblo di Dios. We are all God's children. Nos tur ta yunan di Dios. And God has a plan for every human being. I Dios tin un plan pa tur ser humano. And that is to get us to eternity. Anto esei lo hiba no, esei ta pa hiba nos na eternidat. It is not always through the path that we may think. No ta semper dor di e kaminda ku nos lo pensa. But God still works in the lives of people. Pero Dios ainda ta traha den bida di hende. Don't discount them because of their situation. No wak nan paso di nan situashon. In fact, don't discount yourself because of your situation. No wak abou na bo mes tampoko pa motibu di bo situashon. And so this morning, Pues awe meinta, I want to pray for somebody. mi ke resa pa un hende. Somebody who needs a fresh glimpse of God. Un hende ku mester di un bista nobo di Dios. A fresh experience. Un eksperensia nobo. A life that says, Lord, I need thee. Oh, I need thee. Un un bida ku ta bisa, Señor, mi mester di bo. Oh, mi mester di bo. Every hour I need thee. Tur ora mi mester di bo. If today you would like me to pray for you, Si awe bo ke pa mi hasi orashon pa bo, I invite you to come to the altar. mi ta invitá bo pa bo bini na e altar. Let us come to the God Laga nos bini na e Dios who sees us. ku ta mira nos. Let us come to the God Laga nos bini na e Dios that we see. ku nos ta mira. The mighty, powerful, Un Dios poderoso and amazing God. i un Dios maravioso. Won't you come? Lo bo bini? Won't you come? Lo bo bini? Let us pray. Laga nos resa. Lord, as your children come at this altar, Señor, mientras bo yunan ta bini na e altar, we're thankful that you see us. nos ta gradesido ku bo ta mira nos. We are here because we know you care. Nos ta akinan pasobra nos sa ku bo ta preokupá. In our wilderness experience, you are there. Den nos eksperensia di desierto, bo t'ei. In our wilderness, in our families, you are Den e there. desierto di nos famianan, bo t'ei. In our financial wilderness, Den nos desierto finansiero. in our health wilderness, Den nos desierto di salú. in the wilderness of our own minds. Den desierto di nos mes mente. Lord, you are there. Señor, abo t'ei. And you have your promises in your word. I bo tin bo promesanan den bo palabra. Lord, you know the plans you have for us. Señor, abo sa e plannan ku bo tin pa nos. You've promised you you've promised that you have a plan for peace, Bo a primintí ku bo tin un plan pa pas. a plan for us to prosper, Un plan pa nos prosperá. and a plan to give us a great end. I un plan pa duna nos un gran final. So here we are today. Pues akinan nos ta awe. Surrendering ourselves to you. Sometiendo nos mes na bo. Lord, we know that there's so much pain in our experience. Señor, nos sa ku nos tin asina tantu doló den nos eksperensia. But we hold on to your promises. Pero nos ta tene duru na bo promesanan. As you strengthen us. Manera bo ta duna nos forsa. As you as you build us up. Mientras bo ta edifiká nos. As you direct our lives. Mientras bo ta dirigí nos bida. As you work out our salvation. Mientras bo ta trapa nos salbashon. We trust you. Nos ta konfia bo. We trust your word. Nos ta konfia bo palabra. Be with us. Ta ku nos. Help us to see you. Yuda nos pa nos por mira bo. And to see the work you're doing in our I lives. pa mira e obra ku bo ta hasi den nos bida. That we will sip from the fountain. Ku nos por bebe for di e fuente. Even in our wilderness. Asta den nos desierto. We thank you, Lord. Nos ta gradisí bo, Señor. We thank you for who you are. Nos ta gradisí bo pa ken bo ta. And we wait for you. I nos ta warda riba bo. When we will see you. Ora nos lo mira bo. Face to face. Kara kara. In glory. Den gloria. Where we will live with you. Kaminda nos lo biba ku bo. For all eternity. Pa tur eternidat. And in that land. I den e tera ei. In that land. Den e tera ei. You've promised there will be no pain. Bo a primintí ku lo no tin doló. Nor sorrow. Ni doló. Nor sickness. Ni malesa. Nor death. Ni morto. And so we wait for you. Pues nos ta warda riba bo. We wait in the wilderness of our experience. Nos ta warda den e desierto di nos eksperensia. Because we're not waiting alone. Paso nos no ta wardando nos so. We're waiting with our God. Nos ta wardando ku nos Dios. We submit. Nos ta someté. And we say have your way. I no laga bo boluntat sea hasi. In Jesus name we pray. Den nòmber di Hesus. Amen. Amen. And amen. Amen. God bless you. Ku Dios bendishoná bo. And God keep you. I Dios warda bo. As we serve the God that sees us. Mientras nos ta sirbi e Dios ku ta mira nos. Nos no a kaba, rumannan. Nos no a kaba. Awe meinta mèrdia ken ke gradisí nos pastor Nicola pa e tremendo sermon ku Dios a pone riba su kurason awe pa trese pa nos. Nos kier a gradisié di henter nos kurason Pa e tempu ku el a saka pa bini na mi iglesia. This is my church. Dios bendiciona bo Nicola. Sigui padilanti. Dios duna bo exito den bo estudio. Y mi ta spera we will continue ay sorry nos lo sigui tin un bon amistad cu otro. Ta mi ke agradeci Melina cu ta mi man drechi awe meinta cu ta hunto cu nos. Melina tambe ta djaki e ta. A Aura, Melina ta djaki e ta. Danki na rumannan tur pa aseptá e mensahe ku Dios a manda pa kada un di nos awe meinta. Dios ta ku nos rumannan. Den kada desierto ku bo ta pasando den, Dios ta ku bo. Amen. Na e momentunan aki, nos tin un regalito, un regalo pa nos ruman, nos pastor Nicola. Esaki ta un toke di gradisimentu. Tur bia ku bo mira e flor òf bo, bo sa kiko bo tin ku hasi ku e flor? Seke, laga e seka. Anto tur ora ku bo mir'é, bo ta kòrda ku bo a bin mi iglesia. Anto ora bo ta kome chukulatinan, no, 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 no bai ku e chukulatinan. Parti ku mi. Ok, danki. Ay, sorry. Laga mi wak ke ta bon. Nos kier a gradisé hermana Claudette tambe ku a invitá hermana Nico, Pastor Nicola pa a presentá e sermon pa nos awe meinta. Nos ta masha agradesido. Anto ora na nòmber di Ministerio di Hende Muhé nos tin un regalo pa hermana Claudette tambe. Ora hermana laga nos lanta para, nos ta bai kanta kantika unu ocho unu pa nos sera nos servisio di awe meinta. Lo Hesus kuida pa mi ser. Anto e koro ta bisa, Sigur e ta bon preokupá pa un kurason ku ta trastorná. Ora e dia ta malu i anochi bo ta sinti bo bo so, sa ku Hesus ta serka bo. Ban kant'é ku henter nos kurason. Nos Lo Hesus ta cuida pa mi ser cu tantu dolor y mester cu mi carganan y mi gran afan Yebia duru i gròf. Sigur e ta bon preokupá ku kurason trastorná. Ora e dia ta malu ya nochi so Hesus ta serka bo. Lo Hesus ta Cuida pa mi ser ora mi no por mir'é. Ora nochi scur cu soledad le cuida pa bini cerca. Sigur e ta bon preocupa cu un curazon trastorna. Ora e dia ta malu ya nochi so Hesus ta serka bo. Lo Hesus grita sia Dios bisa n'esun mas stima di mi. Tata, Señor, danki pa un sabat mas, danki pa un dushi programa, danki pa laga nos bin bo Iglesia Santu i adorá bo den spiritu i bèrdat. Awor ku nos ta bai nos kasnan, Señor, protehá nos, guia nos i laga ku nos por tin un dushi sabat. Ta mi orashon den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos por sinta.